Kasih buat. Dikasih udah. Nah, bisa. Antivirus. Asikioza Karatika. ingi. Ina kiugo cha roche. Roche sana majira chakoi. Ego chabelinga yari ngisikanga nero go chana ma. Go chabere ni garwarite. None kararwate ngisina bana bento go chana bara roche ga lero dia ruara yugo chana ndo roche. Kuchabe ni egwete bobe na buga mukonyo koleta manjega. Abana. Bagwete bobe amona go chabe. Muswali wana ubwata baba na kiolega. Abalin tikatuko ndo yune nchafu. Gatiro chine nchafu. Ndo chengwa bwate bindo tikankwora ki. Bwata matayuga we kansi go chima. Tikako kunyesa maega. Yabega ali oh. Maega ogo speli. Aitali ayo koiranka. Aina ayo go speli. Togo ngojo ndo tosi. Buchere bisinini nkwora. Ate na so muna gesari nchabone ga nyebwate te biya. Ora somu? Na so mbuna ngo charo china kore. Kono ogocha wara spie bintu bia kuru wangu neke bujyo bwate. Wara spikuru. Oh, na spikurura. Nama Wamane kuja. ko buchaya bona yobo kimairo ngo hie chai. Utabulie sibionga karuale lakini usine punishment kweli. Punishment ya mungwange punishment inje. Ngigwako. Ai bweto bobe na bwa mole trama. Ngikiamulia. Utago nkonyo kwa bona nukuingiria personal, mimi tu bia personal baba. Ambina mambiene. Mwenye lenga nondeka. Bora bakonya. Kibono kororo jo class tike kai. Aya nare ko bucha. Nganye to okindo minto. Bacha ko chwe. Tena karo kiona. Okindo yo kiondo ngai. Sio mina bwa tara marieta no kiona. Babu eteraneti lakini eketingo nyara ko chota bakai weka. Kongu. To mama. Aba nancha kunetinda bucha. Otara guru mnageti ko kuchiroje. Okonya ko buchabu. Gatokonya nega. Nabatoko tirania ngongo irege kagocha. Incho mobe. Iga wata go tabali arwa. Ai Ama ene na arwa le. Ai gweto bo. Oh no. Ana tikango tai. By the way antivirus. Ama ene pi. Obo gimeke nyoreke bwansinyire. Bwansinyire inche maite na chaka go somiga. Ebinte biko charoche go spie buyu kogara montonaro konyoro promise rinko chiar konyom. Achi. Lakini bono ngachanganya no monto tankonye kaenda mwae. Tora irega embure go tugochia manyamaro goba. To karangalige na ndibwati egento gebwate ne chumbi ne bibuta. Ndibwati nyanya ndibwati getungo. Ngararo monto tago nkonya bono ngira niteka nganyo yora nkonya at least umaite. Ka tikango maiga. Ati nyomba yene yari ngo turu n'ubunyazi. Tata ogo tuko bwais ko. Ligera ndibwati na chumbi. Ndibwati nyanya ndibwati getungo. Na nakonyoro konyomire. Aya twaje to kora to teme karo to konyomana na kitoko cha komenya. Tianga ta na bomuje mwatu kutachibati ko baba. Uyu no muntu ranyora konyoranire nse atete motivation y'umuntu amwe erinda akore gashya gachi no nyomba yerigena. Muntu abantu mboro konyora bakuganyira bakanya baswati erinda bakoreki. Baba support. Ukamanya gutugutuka maya ko genda iko. Ngayeba se yugo chikorwa ngaboni gatajibwa inje timbuhati inje neskuru na rumo isonde. Ngaya ko takurusira ndeba se ungakogara ninchanyora achikwaga achinyo. Ai sigara. Abana bamugo kine ntumete twara nyomene ntumaite abasemia. Noroche ekwa bona to kagenda 6 kimwe kagendrete. Mucha kana rubu mumune resukuma gabo gutira. No nyere na bagucha go kabari. Agwe kabarati stagetiga. Onyoro mwaze kulie biriero, mwaze kulie bintebia because uranyoro mnara bweka ari umusembe. Tabati monto kogera koreki. Antivirus minto norocho bugimatomenye. Aba nimanye to bugimase nomba kongeta sana. Minto ntueru getanda kiani. Ngenda mwane ntueru. Indie kabichi minto erochigo. Ende nywa munchiko korie kabichi erochigo. Baba kirati anga tabi. Bana go sitina sa trakonga. Tianga tai. Egente giankune sana. Nande giankune sana. Lakini genda sumu muroywe uyuko nyimbure gotwera omumoyo omusapoti mwandaka kondaka nabako nyesa obegorere mirango baba. Tiago chukuganya se bintu bire bitoche biro
ogani igabura ndo usumbuke sana nende sau sau kama kaburi gaki turagosana bono nkai nkochi minto rende tare ko bagaki na sengo minyoka rende nende mamonte ibkara bwata kalibwa boni gamete nsoke kuruka nimbera matukabira tatu mama agonte igaki ntomira icumbi ntomira nkai nkorusia nkai nkorusia nende chikonda umete mwana le gonjara lakini bwato baseme wa maana ege ntoko kora kabo muntu okuruku hard working igenda se nyumba yeywe mwasonga chwatera mwaseretamo mwagende kibageke mwanda mwanyoraga chumbi mwaturio bunsaga igane chinyeniga nyasanyo ko step by step tori ko ganda straight ko nyoro muntu abwate rori to ko ganda straight ko muntu nyoro nyumba abwate permanent woika mucha kana rumusingi kaki kalire tabwati gas n'umuntu nando buruge mesio egu 150 ndini bwate gas okore ndini bwate gas otetomanya bwo bwamenyete gase nenjeri tukukali tukunyasana nenje konyugwale wan umaite na butabirere mwabombu yabakale nabo bakonda lindo rarusi obosi intonga ntobwati rote ai baba tiango somiga ai no mwana omoko gukina totaka gutwara etama ai no mwana omoke ekei yenda sumu muroyu karasanse mo advice matebi mumura angenjurio ko mogombi go mwabuso mutwe omatebi obugumobuno twabuchakire tiga tubuchake naye toteme tokokore gas mwagenda chikondechi kotore chae ekibagike kuri maiga nyasani yako bakonye muchokoraki lakini bwichwana tini gote to muntu buo bwate binto biri tayari iyo na utaungua nainde tari ayuka ngosibare nainde kera gosiba chanera na chati goywe na no musacho kuchaka gosiba mapemo yini yako choti kamaru stress irabe maybe ni stress na bila stress lakini go ramwikange iga nabakonya rotigira maru tamaiti kwerende keratindete kuranchoria ari sana morosiri iganda ine kirongori mubike mutumbere sukari nenda bere nera amwe igono igwete ntobwati ine kire ri kwanza boniga buna to kwana iga tindiko mukwanda na mutete ati go mukwanda kogera ati turiko mukwanda ikino muri ore sigara kwango iga baki uno tamaiti aya bono no mucha mwagera nyasano nyahise kugwakike buku manyite nyasaya kugwakike buku pi tonyono musacha osonyore riochi akitiga ukwana kesa mumro yue mbabato muboro ugore momboro ese cha mbabwate nyingi bona abuna timaeti gotora cha ngabu no guchaka pole akumati okweke inse akokonye gas mwigere nere elinde nyasaba bakonye monyora abana tonyoro musio ndakungaini baba bati piki chirori echi abali baba mekora mekora panyora baba kurtamara musika abu muro kurisa obo nando kumanyindo korakiria sakurara ni garo yo maana sana lakini nento teimonto jetiko tebi onyembo chabero nda tebi yake lakini kinde bra kitingo mate butabiri agutikonsekerera tingo tebi ndo no mubonigo maite boniga butabiri ago ni akira ngo bata sebon na tieto 20 20 lakini mbiyoro abo soko nyomkoro ku support ndai nyomu ana tika stress nando kota kata advice tiago nyokukaransaga ndikwacha kwandiki gaje kwandangiria ari na kwa advice kebe twachakire kuriga naye guchime sosine bona atikwa advice mbuye tumera ne rochega nando maite na ari magote ko era boni ga maite buchabuli ga karaire ta kuboka rindonga ga karwari arwari ono ay amangana utigaire ga ande na machi torore gokorora mambie ndi nare mereiria ari rende kinda byoke ninko inyore lakini kinda ateseke ninko inyore na inde nindere to ateseke nende kura ateseke mono njuntebi bona mete na inde kina kionta tageti antivirus nende ngende to ateseke baba ne dauti na ki bona bonko teseka nduga to ateseka tiga ndo nango kora kono jago to stress kwara goka Ismaili akonse kese mchande ya di true stress ai ngantokora ane sana no mwana rumu ngaini oro chikwansi biri kebuga ai no mwana obane to chosoke bya nenda wikonya rumu sajo bya ilifa kitwana uchi amanja onara na tiara ko mukali jo mete lichengo woko mukali ngo kirimu no gali amakora ki tambo mane koira otate bya bana to kuna aya tambo kabo Tirana mano ndikira mlango mukuna mancho na lichengo. Usikara nsabu. Moja. Mimi ni big so. Ngoni lichengo ndiko tata.
konya. Jiko kali ceko. Doke otro ngomong ngomong. Apa sasa? Tangan tangan